masuk. Pengirim Hobby Dev. Nama barang Scuba Pro. Sinyal buy 2 sama apa tuh? Scarsion titanium 2L. Dua-dua semuanya. Lihat aja suruh jalannya. Itu lagi. Suruh jalannya lihat. Kosong ya. Kosong. Kosong. Hah? Semua. Berarti itu nggak kemudian. Yang ini nggak ada pesannya. Berarti nggak dijual. Dia nanti beli apa? Berarti dia minta ke beli apa? Iya. Oke. Coba surat jalannya lihat. Surat jalannya lihat. Tuh. Kuantitinya 22 ya, Oh. tapi di sini cuma ada 3. 22 ya. Yang ituan mana tuh? Yang Scuba. Scuba ini biasanya muka kan? Scuba Pro. Iya guys, Scuba Pro nih. Ngapain? Iya. Scuba nih. Iya. Scuba. Scubanya size L. SL 2. Mele. Ya 2. Kamu keburu-buru. Item nomor 1 dan nomor 2 ya. Nih. L. Ya, oke. Item nomor 2 Scuba. Scuba Pro. Bob Pro SM Boy. Real 2 piece. Masih ada 1 ya. Tuh ya, item nomor 2 ada 2 piece. Barangnya cuma 1 ya. Scuba Pro. Ini deh. Hah? Ini itu yang atas. Iya, item nomor 1. Ini nomor 1. Iya. Mau ngomong apa? Ini nomor 2, nomor 2. Item nomor 1 2 piece. Adanya 1 tuh barangnya. Oke. Terima kasih.